Buyaka, buyaka, 619, buyaka, buyaka. Come and get it. Mis ñaños, les comento que hay un artista ecuatoriano que está dejando el nombre en alto en Europa, Sudamérica, ha participado en festivales como el Montreux Jazz de Suiza y una que tú sabes que tengo que pronunciar bien. A ver, tú puedes pronunciar Montreux. Como Kiko. Como Ya. Kiko. Ya se me pegó lo mexicano, güey. Y bueno, allá en Suiza, también en España, Italia. Y el man la está rompiendo, mis ñaños. Y este es su tema, ¿eh? Es buenísimo, ¿eh? Escúchenlo. Vaya, Es más, vamos a ver si Vaya. nos pegamos un baile ahí más o menos. ¿Qué importa? Ahí vamos. Agüita, agüita, te casadita en la pista, perreando tu suavita. Es más Romeo, no sé cómo le hacemos. Agüita, agüita, te casadita en la pista, perreando tu suavita. Tienes que enseñarme a ser sensual para que no se me salga la agüita solita. No, quebrada. No es culpa mía si tu gata quiere más. En circular. Es que yo brillo tan cabrón. Está bien, tía, vamos a Oye, no, la verdad que está buenísimo. Déjame agarrarla ahí. el coro. ¿Sí o qué? Agüita. Agüita, agüita. Como que estuvieras acabando. Agüita. No, pero buenísimo el tema, me encantó. Así que, pilas mis ñaños, Alejandro Apolo se llama el artista. Está buenísimo. Así que pilas. Ya saben, talento 100% ecuatoriano, aunque estamos en los Méxicos, güey. Bueno, aquí estamos yéndonos para las pirámides de Chichén Itzá, de las chichis. Y estamos parando un rato en la carretera para tomar agua o algo. Uy. Hola, baby. ¿Quieres un aventón? No hay agua. No hay agua de coco. ¿Me puedes dar un aventón tú a mí? ¡Ah! Oiga, dame un aventón, mamita. No hora, pegado, no hora. Dame un aventón, oye. ¿Cuánto tiempo estamos? No sabes, estimado. Estamos cerca ya. Estamos cerca. Chuta la perecita, ¿no? Dormido. ¿Sí o no? ¿Ya se entumeció? ¿Te está hormigueando las nalgas? Sí. ¿Quieres que te ayude con la circulación? No, ¿no? no, A ver. Ahí está la hueva. Bueno. ¿A usted no se le durmió la nalguita, baby? Baby, ¿a usted no se le durmió la nalguita? No. Ahora la única entrada que está funcionando es la pública. ¿Ya? Ok, estamos aquí. Va a subir el puente hacia derecha, baja, hacia llegar a pista. ¿Ya? Centro izquierda, sale, encontrará 2 señalamientos e ingresa. Ok. Aquí le van a revisar que tengan cubrebocas para que puedan ingresar. Ok. Costo de boletos son de 497 por persona. Ya. ¿Y mexicanos? Con la identificación mexicana reduce a 207 ¿Y los pesos. residentes? Sí, ese sería con el FM3, FM2. Para hacer el ingreso y ya ingresando una forma. Aquí tendrán que hacer las filas para poder pagar sus boletos, que son 2. Bueno, pues al fin valió esta cámara que tuve que desarmarle un chance, pero bueno, ya estamos entrando para la huevada. ¿Sí o qué, mi ñaño? Así es, hermano. Todo bien, ya estamos ready. Ya está, todo un pirata con el mapa ahí en mano. Vamos a buscar el tesoro de los mayas, ¿no? El tesoro. El tesoro escondido de ¿cómo es? Chichén Itzá. Así se pronuncia, mi ñaña. Chichén Itzá. Ya, bacán. ¿Y qué tal, Luisita? ¿Estás emocionada o no estás emocionada? Emocionada por la bebesión y hacer TikTok. Tú lo que quieres es hacer TikTok en toda la pirámide, ¿no? La pirámide. Pero está bien, porque la pirámide, tú sabes que las pirámides son energéticas. ¿Sí sabías esa huevada? No sabía. Cuéntame más. Cuéntame más, esa huevada sonó a Discovery Channel. Cuéntame más. ¿Cómo es eso? Tú sí sabías que las pirámides son energéticas, ¿no? Claro que sí. Ahí está, ¿ves? Para que te cure el aura. Y el cenote también. Y el cenote también, claro. Qué rico que es el cenote. Qué rico que ha de ser el cenote meterse ahí en toda Hoy día te la... conté que el bollo más grande. ¡Qué belleza, carajo!
Bueno, pila, ahí vamos a ver toda esa hueva, toda la hueva que pasa, pila. A ver, mi ñaña, ¿sabes lo que es ñaña? No. A mí, digamos como que amiga, hermana, algo así, ¿ya? Ok. Ya, mi ñaña, a ver, ¿usted cómo se llama, cierto? Andrea. Andrea, mira Andrea, bueno, usted es mexicana, ¿no? Bueno, como toda mexicana, sabe que México, como, bueno, en realidad como todo latino, ¿no? Se escribe con X pero se pronuncia con J, ¿por qué? No tengo idea. Oh. La X suena como J. Claro, suena como J, ¿no? Y si tuviera 3X México, ¿cómo sonaría? México. Bueno, pero si se pronuncia con J sería México. Sería un México porno. México porno. Oye, sería interesante así un videito tipo maya, haciendo rituales y luego el delicioso. Chúpalo. Claro. Belleza, bueno. Ahora sí vamos a ver vamos a ver si lo pronuncio bien. Las pirámides de Chichén Itzá. Claro, Chichén Itzá. Bien. Las pirámides de Chichén Itzá también puede ser. Oye, esto de aquí también es esto de aquí también es de la época, ¿no? De los mayas. ¿O qué? Ah, no, eso de allí es una iglesia, por lo que veo. Es una iglesia antigua porque ahí veo una cruz. Bueno, estamos viendo aquí interesantes edificaciones. A ver, esta ciudadela en sí, ¿cómo se llama? O sea, este sector, pueblo, ciudad, no sé. No sabes, nadie sabe. Creo que es Chichén Itzá. Así, todo esto se llama Chichén Itzá. Y la pirámide es la pirámide, ya está. La pirámide del lugar, ok. Claro, Chichén Hot. Chichén Hot. Ok. Está bien. Oye, nos hicieron para acá. ¿Sí? ¿Servicios de guía, señor? No, amigo, no, gracias. Qué miedo. Ah, bueno. Bueno, aquí nos hicieron poner la mascarilla porque dicen que desde este momento no nos dejan pasar si no tenemos la mascarilla puesta. Pero como todos hacemos caso, somos niños educados, ya saben. Bueno, mis ñaños, ya saben, con la carterita, aquí tenés la mascarilla y ahí dice Chichén Itzá. Bueno, está lejitos. Pero ya vamos a ir yendo, ya vamos a conocer el lugar, pila. Bueno, mis ñaños, aquí estamos de incógnito. Lo mismo se retan, ñaños. Ya, pues mamacita rica. ¿Qué? Está bien. Miren las artesanías, qué belleza, qué bonito. A $1. ¿Te están regalando? Dice. Oye, $1. Exacto. El calendario maya. Oye, estos guerreros están bacanos. Estos guerreros están belleza. Wow, mira Luisita, allá es donde está. Uy, cuidado, oye, se te vieron las capas. Mira Luisita, allá es donde estaba la Frida, pues en la peli, ¿te acuerdas? ¿Dónde? Allá en la pirámide de allá. ¿De verdad? No me acuerdo esa parte. Mira, no estoy seguro si fue en esa de ahí, porque en México hay varias pirámides, pero en una así parecida estuvo la Frida con el Trotsky. Claro. Me gusta esa película. Sí, es bacana. Hoy sí. La Frida Kahlo, o sea, hay una película ya de Frida, ¿no? Donde Frida está en una pirámide. No sé si sea esa, pero como aquí en México hay varias pirámides, ¿no? Es una similar. ¿Tú sí viste la peli o no? Sí, la que sale es Salma Hayek. Exacto, la Salma Hayek. Qué bacán que es la Salma Hayek, ¿no? Es ha de ser la de Teotihuacán. Teotihuacán, no es la de acá Es entonces. la Ciudad de México. Gracias, ve, una mexicana me está diciendo específicamente cuál fue, pero bacán. Pero es parecida a esta pirámide, supongo. Se parecen, pero no son iguales. ¡Ucha! Vaya la bebé. Quedó ficherita, ¿no? Con glamour. Sube un poquito más para acá arriba. A eso. Cúrate. Ahí es. La belleza. Vaya ahí. Ríete, pues. Estoy riendo.
Qué belleza, carajo. Bueno, ahora sí, ya está en videito ahí en chévere. Bueno, tratando de tomar fotos aquí. Una Sí, foto buena. Porque qué la vaina. Uy, pero se ve hermosa, me encanta esa pirámide, baby, me encanta. Yo creo que tú deberías de sacarme también una fotito con tu iPhone, pues. Ponte, Para que me salga chévere, dale, ahí. La babycita. Tu bebecita, bebelín. Mi bebé wing. Ya sé también cómo sacarme la foto, ya ahorita. 1, 2 y 3. Ya, espérate un ratito. Miren lo que voy a sacar ahorita, ¿ves? Ahí está, ¿ves? Démela ahí, démela un ratito. Esa es, ¿ves? Buyaca, buyaca, 619, buyaca, buyaca. Ahí tomamos una foto. Creo que se me ven las bolas. Espérate. Tú ni tienes bola. Porque me encama. Ya, oye, ¿puedes tomarme una salta? Ya la tomé. No, una salta. Ah, espérate. Es que Rey Misterio es saltarín. Ya, espérate. Me avisas cuando salga. Espérate. A ver, 1, 2 y... Otra. Espérate. Voy a saltar varias veces, ¿ya? Espérate. Ah, la mierda. Voy a saltar varias veces, baby. A ver, 1, 2 y 3. ¡Parece loco! Es para que salga la foto, pues. Al aire. Bueno, pues mis ñaños. No sé. Ah, esta salió bien, mira. ¿Cuál? ¡Qué bacán! Y con la pancita ahí a un lado, ¿verdad? Sí, la panza. Qué rico lino. Horrible. Tu bebecita, bebelín. Horrible el liquid paper este. Oye, ¿cómo me encama? Bueno, no importa. Igual te amo. Bueno, yo te digo de cariño. Bueno, De tú eres cariño. una hija del sol. Porque brillas, hermosa. Ajá. ¿Viste? También te lo digo de cariño, ¿no? Ah. A ver, la baby quiere que le saque buenas fotos y me reclama porque me saco las zapatillas. Porque ya, pues. Ni siquiera te reclamé. Ridículo. A ver, culo rico es. A ver, pila. Vamos a Pero ver. tómame bueno. Oye, ¿sabes qué? Está bacán cómo se ve acá. Para arriba. Déjame tomarte una de aquí, ya, espérate. A ver, aquí estamos haciendo TikTok, a ver. Oye, está bacán, a ver. Cuenten. 1, 2, 3. Está bacán, miren. Miren ese boomerang. No me la pasas. No mames, negro. quedó Me la súper pasas, bueno ese. negro. ¿Ese cuerpo es de nosotros? Uy, qué lindo como la puntea, qué bello. Tan romántica esta hueá. Oye, pero no, está caga de risa. Gracias. Está muy bueno, ¿ah? ¿Cuál hicieron? Ya ahí le voy a decir que me enseñe. Tan. Aquí simulación de TikTok. Tan. Este es un TikTok que me gusta. A ver, amigos, si quieren ver el TikTok, está más bacán desde el iPhone que después lo va a subir a TikTok. Es verdad. Cuando llegue a Ecuador. Pues. Sí, obvio, sí, porque estamos jodidos con el El día internet. viernes o sábado. A ver, ¿cómo estás en TikTok para que la gente sepa? Ya ni sé, Luisa Espinosa 96 creo. Ya, sí. Porque el otro era creo que 96 Luisa Espinosa. Sí, está bien. Se te meten los bichos. ¿Cómo es? Chucha. Chamadre, quiero ver si me trepo allá. No se puede. No se puede. Ah. Bueno, ahí le tomé unas fotitos bien chéveres a mi Luisita. Y Adonis me tomó unas ahí medias turras porque yo soy una huevada. Pues. Pero qué chucha. Fíjate ahí. A ver, mi ñaño, ¿a qué hoyos que nos vamos? Nos vamos al hoyo más grande de México, donde te van a fundir a una profundidad que no tienes idea. Esa es. Pero eso también me suena un poco a la película El Hoyo, más o menos que vimos alguna vez. Sí, el hoyo ese. Vamos a pasarlo lindo. Tú y yo, tu hoyo. Tu hoyo, tu hoyo. ¿Cuál de los dos va a pasar lindo? Tu hoyo, tu hoyo. La pregunta es, ¿entrarás tú en el hoyo? Yo creo que sí, yo creo que todos entramos en combo ahí, en gajo. Qué belleza esa pirámide, carajo. La plena, oye, mi mascarilla, ¿dónde chucha la metí? Ya bacán, ya me voy a poner la mascarilla aquí después. Pero bueno, miren, ve. Qué belleza, qué majestuosidad, vale. Qué majestuosidad. ¿Qué tal la Luisita blogueando? Bueno, que acá se ve. Es más, me voy a acercar más, de por hijo de su madre. Qué chucha. Qué lindo. Qué belleza de pirámide, mira. Qué belleza. Aquí se ve más cerquita. Baby.
¿Qué tal? ¿Te gusta verlo más cerquita? Sí. Oye, ¿qué parte? ¿Cómo se llama esto? Esto es Chichén Itzá. No. Sí, así se llama, Chichén Itzá. ¿Y Tulum dónde que estábamos? No, Tulum es otro lugar. Y esto de aquí queda a 2 o 3 horas de Tulum. De Tulum o Tulum. ¿Cuál? Ah. Uy, está Luis. Bueno, aquí todo el mundo se toma fotitos con perspectivas. Está bonito. Hemos venido sin guía, así nomás de locos. ¿Sí o no? Sí, Pero estamos chéveres igual. Pasándolo increíble. Está un poco el calor fuerte, pero estamos bien, estamos bien. Pero ya, como dijimos, ya mismo nos refrescamos en el hueco. Así es. Así que ya saben, pero qué lindo. Qué lindo. ¿Eh? Deme. Ah, ya, mi amor. A ver. Va. No sé cómo se baila. A ver, ahora. El draculeo. ¿Qué pasó ahí? El draculeo hay que hacer. ¿Quién tocaba el tambor? ¿Cómo es la cosa ahí? Mira, ¿qué está tocando? Ah, ya, es que no sabía si era el señor o era acá que estaban haciendo atrás. No sé qué pasaba ahí. Acá, ¿cómo se llama esto? Es Tuncul. Tuncul. Vamos a hacer un... Buenísimo. ¿Y esto? Es el igual. Oye, vacancísimo. A ver. Buenísimo. Ay, perdón. Ya puro TikTok aquí. A ver, ¿cómo es la hueva? Acá el pana está diciendo... Aquí el pana me está diciendo... Tú has venido acá antes, ¿no? Sí, sí. Dices que si aplauden y suena un rugido, ¿o cómo es la Un hueva? animal, como un ave. ¿Ya? ¿Escuchas? ¡Oh! ¡Qué bacán! ¿Qué pasa si suena eso? No sé la historia, la verdad ya no me acuerdo, pero mira, dale, yo te grabo. Dale, a ver, vamos a ver. ¿Me puedes leer esto un ratito? Ya, bacán. Tengo que acercarme más, ¿no? Vente. Para que sea. Venite. Acércate conmigo nomás, que esto aquí es angular. No pasa nada. Ya. Vamos a ver. Aquí no. A ver. Hágalo usted Luisita, a ver. Ahora le toca a Luisita, vamos a ver. Pila. Aplauda a Luisita. A ver. Vaya ahí. ¡Rico! Estamos bien entonces. Me encanta. Qué belleza, qué bacán. Bueno, entonces, Es como un animalito. ¿qué animal tú crees que sonó en ambos? Como, no sé, una especie de ave, una cosa así, pero no sé cuál, la verdad. Rico. Un loro. Ay, pobrecito. Mira, ahora quién tiene la cartera. Ay, ¿verdad? No. Uy, perdón. A ver, mi ñaño. A ver, este es Luisita, a ver. A ver, mi ñaño, páseme la cartera, disculpe nomás. Ahí está. Bueno, mis ñaños, ha empezado a llover. Todavía no llegamos al cenote. Mi pana Donny fue a ver las manijas que se le quedó en el auto. Ya nos vamos para allá un ratito, aunque ya se está calmando otra vez la lluvia. Voy a tratar de grabar todo lo que pueda porque se me va a acabar la memoria y no conseguí una memoria nueva. Si consigo una memoria nueva en las próximas horas, bien. Si no, voy a tener que grabar pequeños clips, que es como he estado haciendo ahora porque hemos estado también a full, ocupados haciendo mis actividades. Entonces se me ha ido por alto captar unas cosas cague de risa. Pero pilas niñaños, que estamos igual conociendo. Primera vez en México, bueno, que están forrando. Así que pilas. Bueno, mis ñaños, nos venimos a refugiar. Ay. Hay que llueve fuerte. Bueno, igual nos vamos a mojar después en el hueco, pero hay que tener cuidado con las cositas nada más.